БатгӀе, шуна ги пондар. ХӀара пондар бу сийлахь воккхачу пондарчин, композитор Димаев Ӏумар пондар. Цуьнан куьйгаш ловзийна хӀокху пондар пилгаш. ХӀокху пилгаш хӀара пондар белхийна, хӀара пондар белийна. ХӀара пондар хӀинца Дими Ӏумар шин кӀант Ӏамарбека а, Ӏелас а Ӏалашбеш бу. Тховса вай долчохь хьошалгӀахь ву Ӏели, Ӏамарбек. Ши шиъ маршалла хуьлда. Маршалла хуьлда. ХӀара пондар, хӀара цхьа дийца атта дац цхьана агӀоро пондар лаьцна, хӀара сийлахь воккхачу пондарчин, композитор пондар бу. ХӀокху пондаре ладугӀуш билхина вайнах Казахстанехь. ХӀокху пондаре ладугӀуш билхина вайнах цӀа даьхкинчул тӀаьхьа. ХӀокху пондар аьзнаш самукъадаьккхина вайнехан. ХӀара пондар вайнехан хазна ю-кх. ДоттагӀий, Ӏела, вай республика халкъ артист ву, ГӀалгӀай республика халкъ артист ву, Ӏела композитор ву, Ӏела илланча ву, Ӏела пондарча а ву. Иштта вай къамелехь дакъалоцуш волу Ӏамарбек. Ӏамарбек Ростовский пачхьалкх консерватори чекхъяьккхина фортепиано классехула. Чекхъяьккхина ву. Ӏамарбек пондарча ву, шен дегара пондар хьаэцна, и охьа ца буьллуш хьавогӀуш. ДоттагӀий, суна цхьа хӀума ала лаьа, хӀара пондар боьхна бара. ХӀара пондар тоба гӀерташ дара шу, хӀара муха нисделли, хӀара маца, мичахь нисделли, Ӏела, ахь дийцахь. Дела реза хила, Хьамзат. Хьо тхан мукъа ваша а хилла, даиман волуш ву, ас хаза ала, сан тӀетоха хӀума дисний те бохуш, шек ву со делахь, ала луур ду суна, и пондар хьо бакъ ву цу тӀехь, вай чуьра аьлла а доцуш, вай къоман хазна ду. И хӀара вай махка чу бен, и луьра шераш чу даьхкича, Сайд-Амин воккха волу ваша Ӏамарбека а, оха кхаа декъе екъна ерриг архив. А пондар Ӏамарбека битинера, хӀунда аьлча дада лиънера цо и шел тӀаьхьа лакхийта. ТӀаккха и архив юкъахь дуккха тептарш, суьрташ, грамоташ ма ю дади. Цу уггар коьртаниг пондар ма барий. И хенанна уже къена ву ала йиш йолуш ду, делахь бан йиш яцара цунна. Иштта Делан рицкъаца Ӏамарбек Герман пачхьалкх ца вахча ца волуш вахара. ХӀинца кхоччуш хилла и цигахь волу. А 10 шарахь и пондар оьшуш, и гуш лаьтташехь, телхаш бора, хӀунда аьлча вуно дукха шераш ма ду цуьнан. Телхаш хуьлуш шерашца. ТӀаккха Делахь ма сагатдо шен, и пондарца дегайовхо яра шен, и пондарца къамел деш, и Ӏамош хенахь, ша цӀахь волуш санна, дог айало шен, дог доху, хӀинца и оьшуш бу ша, хӀун де хӀокху меттехь, цхьа мастераш лоьхуш ву ша. Муха тера дукха ду и дийца, и пондар тохка тӀаьхьара цхьа Ӏийса Гамбулатов бохуш, вай накъост, вай махкахой. И Бельгехь Ӏаш волу дуккха шераш ду. Цуьнан цигахь связаш хила, уьйраш хила, цунна атта карий и цхьа мастер. ХӀокхо 10 шарахь лехна волу мастер, ас Ӏийсана сиха кара а вий, Ӏамарбек, вай мастер карийна, цуьнца цхьаьна дийцича, мастеро хьаьжча, вуно чӀогӀа чалхе чарх ю, шега талур ю те, делахь, и шена гина чарх яц, хӀунда аьлча аккордеон, кхин баян, немцо иштта, цунна корматалла йолуш ма барий. И шен дех дуьйна и мастер хилла волуш ву-кх иза, Ӏамарбекан, ваза хӀинца. Фердинанд Симон. Фердинанд Симон бохуш. Оха аьлла, Дала мукъ лахь, вай махка а валур ву. Цо шу табина пондар дӀагойтуш, иштта цу кхаъ боккхур бу. Цо аьлла, иза чалхе хӀума ду, цунна хан-зама дукха езар ю шен. И цунна чохь болу гӀирс хӀума, цхьана цӀестий, цхьацца хӀумаш ю цигахь, хӀинца фабрикаш еш яц уьш. Уьш шаьш ян езар ю куьйга. ТӀаккха цо аьлла бу мах, Тхоьга и мах хир бац, делахь, ну, тӀаккха яхь ца яла боху, хӀуъа дина, цхьана каро дийцаре, хӀунда аьлча особенно ша и тове бац, цхьаммо дош дар дац. Цо эхашарахь, да, герга иштта тобира и пондар. И тома бина, тӀаккха и пондар хьаэца вахана Ӏамарбек лакхабанехь, цец а ваьлла и немцо. ХӀокхунна санна хаза аз, цӀена аз шена хезна дац боху цо. Цунна дина Хьамзат, иштта и пондар тобинчул тӀаьхьа, и цунах хаза кхаъ хир бу аьлла, Ӏамарбека Германера цхьа кӀира ду хьа а веана, хӀинца тахана хьо волчохь хьошалгӀа а ду, вай къомана оха тхайга далуг дина, и хӀума лардан, хӀинца вай цӀахь ду, Дала мукъ лахь, и пондар шен цӀа а беана, вай къомаца хила а хилла хир бу, эцна массаро баккхий а цхьана бӀешарахь герга, ша гаранти лучу цо болх бир бу. Иштта хаза кхаъ кхаьчна хьавеана Ӏамарбек, и тобаллалц шен ца ван, юьхь яцара шен бохуш. Ӏамарбек, и пондар гича, Ӏумар лелийна, цо лекхна болу и пондар гича, уггар хьалха дагайогӀу лекха лаьмнаш цӀе йолу йиш ю-кх. Не, ю-кх. Бакъ ду, бакъ ду. Ала, дукха цигахь хила дагайогӀу суна иза, как визитная карточка вайна. Сурт дуй, лекха лаьмнаш. Лекха. Шун дас дуккха а нахана хелхар эшарш, ладугӀу эшарш, царна леррина яхна. Царех ву сийлахь волу Эсамбаев Махьмуд. Дера. Цунна леррина хелхар йиш яра цо яхна, гирий? Мукъам. Цунна леррина мукъам. Махьмуд Эсамбаев. Хелхар хӀоттош дуй. Цунна яьккхина яра цо, иза цунна доттагӀа вара иза. ХӀокху говзанча вара. ТӀаккха Махьмуда элира, Ӏумарс дац бен яккхалур яц аьлла иза. Лакхара мах кхадош, цхьа многочастный волу. Многочастный. Ой, интересный композиция ю иза. ЛадогӀа вариант. Малх букъ хьалагӀоттуш. Ӏамарбек, баркалла, Дела реза хуьлда хьуна. Дела реза хуьлда хьуна. ДоттагӀий, пондар лакхаш верг ву сийлахь-воккхачу Дими Ӏумаран кӀант Ӏамарбек. Ӏамарбек, Ӏумар масех вальс яра цо яьккхина? Шиъ. Шиъ яра, кхоъ яра, шиъ яра, дерий? Шиъ. Нохчалла вальс олуш яра-кх цхьаъ. Тезаг ду, ба салахь лепаш. Александровс дӀа а яздина. ХӀаъ. Вай дохадали. Цкъа кхочуш хенахь шолгӀаниг язъяра. ШозлагӀа дӀаязъяра дера. Цкъа кхочуш. Цкъа кхочуш шолгӀаниг яра. Хьалхарниг вай дохадали театрехь, театр Нурдиловой. Цига дира цу тӀехь. Цига оркестрехь, цо спектакль тӀехь лакха аьлла лелийра, Александров композитор вара, цо дӀаязйира иза. Иза хьалха дезаг ду, ба салахь лепаш. Цо лакхара Александровс ноташ тӀейиллира. А шолгӀа вальс вай цкъа догӀучу хенахь, хӀора станцехь вайн къам, вайн нах охьа а буьсуш халхабуьгура боху. ТӀаккха кхечу къоман нах тӀебогӀура боху. Шен дай шуьца халхадогӀу тхайна ца хаьа, тхуна вальс лакхара яцара аша. ТӀаккха юха станцехь, эсна ойла а йина, кхечу станци тӀекхачале дас и вальс кхоьллира. Иштта ду цуьнан истори. ШолгӀа вальс, вай цкъа догӀуш яздина ю иза. Делахь хӀинца ахь лоххиг шолгӀаниг ю. А, шолгӀаниг. Дика ду. Баркалла, Ӏамарбек. Ӏела, хьоьга ду сан хаттар. Вайна массарна дика дага ма вогӀу Ӏумар. Цуьнан доттагӀий, цуьнан уьйраш дика дагайогӀу. ХӀокху республикехь собар мила ву бохуш артист цунна вовзаш вара. И вовзаш, и везаш, цунна безаш бара массо а. Шийтта Валид, Магомедов Султан, массо а, Хамидов Ӏабдул, массо а, Эсамбаев, массо а цуьнан уьйраш бара. Театрна спектакльшкахь дукха мукъамаш яьхна, дукха композицеш яьхна. Ала дашна, ахь бина театр, музыкальное оформлениеш, царна мукъамаш дохуш, Мималца а, Хаьгшоца а белхаш. Цунах лаьцна дийцахь. Баркалла, Хьамзат. Со жима волчу дуьйна чохь дас, пондарс музыкальный школехь, музыкальный училищехь, оха шиммо академическое искусство, цуьнан башхаллаш кхиа гӀерташ, дешарца къахьегна. Делахь суна со 6-чу, 7-чу классехь эстрадный музыкаца чӀогӀа марзо хилира сан, тохара юкъайолу цхьа группаш яра, Битлз, масала, вай пачхьалкхехь йолу цхьацца кхин а группаш яра. Суна а лиира, иза халкъан мукъам кхидерг дацара сан хьалавоккхуш хилча, цунна тӀехь болх беш иза хилча. Ӏамарбек пианист хилча, Сайд-Эмина вай операш, симфониш, яккхий, чолхе башхаллаш йолу академический формаш караерзийча. Эстрадный мукъамаш ма бу культура мелла а дакъа дӀалоцуш. Суна и мукъамаш даг чу боьссина а хилча, аса и агӀо дӀа а лоцура, и некъ аса а бийр бу, тӀаккха вайнехан къоман, вай культура юьзна хир ю, цунна бес-бесара хир ю аьлла, и Ӏалашо йолуш аса эстрадный кепехь йолу эшарш яха волавелира со. Иштта и мукъамаш кхуллуш делахь, цхьа хан-зама яьлча, театральный спектакльш тӀехь Сайд-Эмина ахь дагавайтина волу Салцаев Мималт, Базоркин Илья, цуьнан роман тӀехь яьккхина спектакль цу Сайд-Эмина язйина. Воккхал ваша Сайд-Эмина, цуьнан мукъамаш кхоьллинчу музыка спектакль олу. ТӀаккха иштта Хамидов Ӏабдуллин «Бессмертный», масала, «Сид», я «Отелло», уьш чолхе хӀуманаш ду уьш. Со царна тӀаьхьа кхоллац, ца туьгура со, дальше. Суна хуур доцу дац, иштта хууш лууш. Хуур дац хууш. Делахь, тӀаккха дай баьхна латта спектакль Нурадилов цӀарах йолчу вайн театро хӀотточу хенахь, Хакашев Руслан тӀе а валийна, иштта ша вуно чӀогӀа чолхе спектакль ю. Вай халкъан культура, вай халкъан доьналла, цуьнан хьалхалера ширачу хенахь цо лайна халонаш юьйцуш, дӀагойтуш, йоккха спектакль ю, цу юкъахь музыка оьшура суна. Суна хьоьгара накъосталла оьшур ду. Со бакъдерг дийцича, со кхеравеллера. Со яц ца хета, эс метте кхеравелча. Руслан, вай, со эстрадный ма ву мела, эстрадный музыка ас цхьа иллеш хӀуманаш дахла бохуш, театральный чолхе хӀума ма ду боху, соьга лелор дац, со говзанча вац вай цигахь, цу хенахь Шабулатов Аднан, Дала гечдойла цунна, дийна вара. Тхан воккхал Сайд-Эмин, уьш шайн консерваторешкахь, Хачатурянашка, масса Хачатурянкахь деша а деш. Цара муна минот яьлла дика язйина хьуна, соьга хуур дац суна. Да, Ӏумар, да, Бексултан. Цаьрга алахь, уьш опыт йолуш ма бу. Уьш шен-шен меттахь, уьш соьца болх бина бу. Суна хьан Ӏаьржа вертий, даймохк наний, цхьа могӀара иллеш дагадо цо. Эцет иштта ладоьгӀча хаьа суна хьо ло, аса йинчу Ӏалашонца хьо ларор ву. Ой, со муха ларор, Ӏаьржа верта, кхечу сан делахь и спектакль чекхъяллалц дека илли ма дац иза. Суна и хьан цигахь долу болар, мукъаме лазам суна и лаьа. ТӀаккха цо яхьъя ваьккхина, цига аса дай баьхкича спектакль тӀехь болх бан рицкъ нисделира сан. Ӏела, цхьана хенахь гӀараяьлла вокально-инструментальный ансамбль «Зама». Да, яра. Яра, Хьамзат, иза сан дагалазам бу. ХӀара чолхе зама, хӀара тӀемаш вайна дагахь а бацара цхьанне. Вайна лууш, вай боьхуш тӀебаьхкина а бацара хӀара баланаш вайна. Ну, рицкъаш Делехь ду, и хилина чекхдаьлча, «Зама» ансамбль, кхоьхав Ӏамарбека, цхьа могӀа тхан накъосташа, масала, Башир Мисигов, Дала гечдойла цунна, иштта хӀинца дийна волу, иштта Тимур Дзейтов ва Султан Маккаев, Дадаев Ӏумар, Ӏабдулхамидов Руслан, цу ваъ вешан кӀант ву и бакъ, гитарист ву и тхан вара. И Гулаев ИбрахӀим, иштта цхьа хийцалуш, цхьа дуккха кӀентий бара тхан иштта къахьоьгуш. Тхойшиъ мел цхьа гӀортавелла вара, къарлур дац вай. Вайна Брестский крепость ца йитира. Цхьаъ висал цхьа. Цундела и ансамбль тхан лаборатори олуш ду-кх тхан. Цунах хьазнех санна къахьоьгуш, и вай къоман культура дуьненан массо а къаьмнаш юкъахь цхьа нисдина кхиъна хаза дезаг санна хилийта лууш, оха цхьа даккхий хӀумаш ду бохуш къахьийгара оха. Ну, жамаӀаш халкъо дийр ду, цхьа ши-кхо илли кхолладелира тхо дика. И иллеш цхьа хетарехь дуккха нахана хӀинца хазахеташ ду. Ӏамарбекас дина ният ду, и тӀом болабелча цкъачунна иштта цхьа кӀа запятой хӀоттор ю вай, хӀунда аьлча тӀом чекхбаьлчхьана цхьа рицкъ хӀума адам хьагулделлачу нах юха дӀакхоьхьур ду вай. Цунна тхо цӀа догӀур долуш ду кеста, нагахь санна ницкъ тоахь, тхуна гӀо дан. Министерство культуры хила Ӏедалца иштта оха дийца дохку тхо. Инфраструктура оха. И чалх тхо юха гулъелча, а кхолларалле болх цуьнан, илли кхидерг оха шен кхидӀа дӀадийр ду. Ну, иза оха дуьйцур ду кхунна. Делахь, юха метта хӀотта лууш вара-кх со. Юха метта хӀотто дагахь. Тхо, дукха шу? Да, да, маца хилла боху. Тхо чекх ца делла, тхо эс говрнара, динара оха, динара охьадисина дац шуна. Оцу динахь ду, мел кхета, хетта бутт мел бу, 600 илли ду даьккхина хӀинца. Иш паьржа дика ду боху дац, делахь а, халкъана кечдина тхайн дагахь дуккха совгӀаташ ду. Дика иллеш ду, дика иллеш ду. И иллеш шу, тха яздина ду, кхин яздеш ду, пондар вайца бу хӀинца. Шераш мел долу, хӀара пондар, цуьнан мах хьалабойр бу. Да, да, да. Скрипка Страдивари санна, цуьнан мах бац. История моей Казахстане. Цуьнан мах бац. Цига кад, чӀогӀа лохуш нах белхаш ма барий. ХӀара бу-кх и пондар тӀаккха хӀинца. И ларба. И ният дара. И дакъа, и ният, нийса боху. Цуьнан цхьа хӀума хилахь, халкъо бехк баккхар ву, тхуна тӀаьхьа, тхо дӀадоьдучу тӀаккха, буьйсанан пондар бу. Буьйсанан пондар бу, тӀаккха истори ю вай. ТӀаккха иштта Ӏалашбан беза хета. Иштта хьо санна цхьа доггах, иза кхеташ волу ведущийш мел бу. ТӀаккха тхан вай гӀуллакх эрна хир дац. Хьуна Дела реза хила, хьо дуьхьал ву аьлла ца боху, хьо Германехь хийца, ай, Хьамзат, те шу передача, хьан ГТР. Ма дика ду, цара кад дӀахӀоттийна, Казахстанан болу кад санна хеташ боху. Дуьненан юкъа меа-меа, вай хазна, вай гӀала, вай мохк хаза беш болу. И дӀагайта, и кӀентий Дала сий доцийла, хийла боьлхуш, цӀа валаьрша. Самукъа долуш, бӀаьрг тӀебиллина дуй. Да, шуьга хьоьжуш, Ӏина Германи. Даймахкахь долуш долу сурт ду, хазахеташ ду, кхиамаш ду, хьега а хьоьгуш, Ӏина хӀинца. Хьега а хьоьгуш, Ӏина. Панда тобичхьана некъ маьрша бу. Дас оха некъ маьршахьана вогӀуш а вара, дас тхан гергаш да. Таьмчуьра матан гермчу некъ маьршахьана вогӀуш а вара. Ши кӀант, оцу минорный дӀа а дойла, цхьа мажор дан тӀедолу вай. Да, мукъа. Шу дас сийлахь воккхачу Дими Ӏумар баьккхина мукъам бара шен юьртан. Хелхариш, хьалха мартан тӀера ял хелхариш. ДоттагӀий, 1957-чу шарахь дуьххьара нохчийн 15 минотехь бен хуьлуш яцара иза концерт еш, цхьа бомбаш тӀехь цхьа кедаш хиларх. Со жима волуш тхо иштта лела вана, оцу чу муха волу те, Пандареций? Оцу чу муха волу те, и нах? Шийла елахь, догӀа делахь, йовха елахь, хӀуъа делахь, нах иштта цуьнга ладугӀуш, Ӏара боьлхуш. ДоттагӀий, хӀара бу-кх и пондар, оцу хенахь вайна хезна болу, хӀара бу-кх и пондар. Дела реза хуьлда шу и пондар тобарна, и Ӏалашбарна. Делахь а, дуьххьара Дими Ӏумара яьккхина, цо мукъам баьккхина, цо олуш хилла ю. Говр хьовзош, ловзаргахь нохчийн говр хьовзош ду. Нохчийн говр хьовзош яьккхина йиш, юха и йиш хезча, Ӏамийна говр юй, ша хелха а йолуш, ша. Бакъду, кира хьадохуш. ХӀаъ. Кира хьадохуш, хӀаъ, уггар тоьлларг цунах хилла и. И лакхахь. Баркалла, Дела реза хуьлда. Ӏела, Дими Ӏумара яьккхина ю Оружин лерина йиш. Оруж мила хилла? Оружа даде йоккха йолу йиша хилла. Цо чӀогӀа къобалдеш хилла даде пондар Ӏамош и урокаш. ЦӀахь болчара юьртахь-мартанахь иштта цхьа буьрса нах хуьлу-кх, ай, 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 бу ас, бу. Цхьацца мишка еш, иштта озал хӀума ду бохуш, и нах хӀинца хилла, тохара хилла, хӀинца болуш бу, делахь говзалла Делера ю. Оружин чӀогӀа лаьара дас и пондар лакха. ТӀаккха и марзо дадин чу а йоьссира, ша бечке воша олий, дечке вода лерина цигахь дечкал дуьйцу тӀехьа, и пондар Ӏама а беш, хьуьнах Ӏара дада. Оружин чӀогӀа баркалла ала хӀума ду, цо цунна мукъам кхоьллира. Вот, Оружи, цуьнан бераш иштта Гихтахь юха Ӏаш ду тхан цхьа куьпехь. Гихтахь тхан дейжи марехь хилла. Цундела иза марзо йоккха, Оружи йоккха бехке ерг. Уггар и шов долуш хьана Оружи дади йиш яра, цунна Дала гечдойла. Цунна кӀентан кӀант Ӏарбик ву хӀинца, стихаш йохуш, байташ йохуш, кеста цуьнан иллешца юкъадевр ду Дала. Дера, дера. Делахь оцу Оружин яьккхина йиш. ДагайогӀура. ДагайогӀура. Да, шен йишин да. Аха, шен йишин яьккхина. ДоттагӀий, и яра Дими Ӏумара шен йишина Аружина яьккхина йиш. Ӏела, хьан карахь цхьа тептар ду, и хӀун тептар ду? ХӀара цо вай цӀа даьхкича, шен мел хууш долу илли, мел хууш болу мукъам ша баьккхина, ша тобина, иш шена даимана даг чохь латтийта, иш биц ца балийта яздина тептар ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀара цо ша шен куьйга. Хьалон ца почерк эхь а ца хилла, хьа делахь а биц ца балийта яздеш хилла цо иш. Хьалхара. Ду шира тептар ду? Ду, ду, ду. Иза хӀокху архив яздина ду, народный артист Умар Димаев ву со. Со виц ца валийта, яздина ас хӀара эшарш, киншки тӀе сайна мехкан нохчий, гӀалгӀай, массо а къаьмнийн эшарш. ХӀара эшарш язъян йолийна аса 1961-чу шарахь, 13-чу июлехь. Масала. ХӀокху тӀе дӀаяздина ю цо ша яьхна, ша лекхна, тойина, иштта. Тойина, ша мукъам нисбина, аранжировка йина. Репертуар олу цунах. Репертуарный лист ду-кх хӀара ша. Да, да, шена йиц ца ялийта. Йиц ца ялийта. ЦӀе ма яккха цо дӀа а йолура. ЦӀе ма яккха дӀа а болу. ХӀорш мел ю хьуна аьлча, хӀорш. ТӀаьхьа лист ду. Ерриге репертуарехь цо дӀаязйина. 200, 300. 330. Цу тӀехь чекхдела. ТӀаьххьара цо яздина кхузахь, бригадир вистхила, цуьнга ладогӀа боху, забаре йиш аьлла. ХӀунда аьлча, Хьамзат, хьалхарчу октябрехь вина де а ду цунна. И муха нисделла? Дерриг дуьненан юкъара, 105. 105 шо кхочу. Ас муха чӀогӀа нисделла, Дала нисдина, хьалхарчу октябрехь дерриге дуьненан музыки де ду. Аха. Мел мехала ду, мел тамашийна ду иза, ас дийнахь нисделлар. Ӏела, Ӏумарца болх бина ву Гихтар Мада бохуш. Цагаев Мада бохуш. Иза а кхайкхина, цуьнца цхьа программа дӀаязъеш вара со. Цигахь ас боху Мадига, Шамсуддин Хелхариш лакхахь. Шамсуддин Хелхариш цо лохуш, ас боху, и Шамсуддин цхьа хелха волуш хилла боху иштта. Цо лекхий шен цхьа а мила хилла. Лекхий цо. Суьйранна программа эфире яьллачул тӀаьхьа соьга телефон туьйху Дойкар-Эвлара. Оцу Шамсуддин кӀант, Хасаев Шамсуддин кӀант. Цо дийцира суна. Токмак бохуш Киргизехь гӀалахь шу лулахь Ӏийна хилла цигахь. Шамсуддин Ӏумар доттагӀа хилла хилла. ЧӀогӀа хаза хелха волуш хилла Шамсуддин. Цигахь цо бахара, ахьа а шайца гаргало леладо, иштта, иштта аьлла. Иштта баьхкина тхо. Аха. Тхо балбале. Иштта хиира суна, Шамсуддин Хелхариш хьанна яьккхина ю, мила хилла, муха хилла. Ши кӀант, шуна баркалла, Дела реза хуьлда шуна, тахана ван а веана, вайга хьовсуш болчарна хазахетийтина, церан самукъадаккхина. ДоттагӀий, хьалхарчу октябрехь 105 шо кхочуш, сийлахь воккхачу Димин Ӏумар вайна юкъахь велахьара, 105 шо кхаьчна хир дара цуьнан. Цо шена тӀехь пондар а битина, и пондар лаха кӀентий а битина, нохчийн мукъамаш даха кӀентий а битина. ХӀара ший ву композитор. Ший ву пондарча. Цхьаъ илланча а ву кхин а Ӏела. Кхара доху иллеш вайна деза а деза, вайна уьш девза а девза. Шуна баркалла, Дела реза хуьлда шуна. Дика ду шу долуш, дика ду и пондар болуш. ДоттагӀий, дика ду шу а долуш тхоьга хьовса. Дала мукъ лахь. Хьамзат, хьуна Дела реза хуьлда. Шу телекомпанина Дела реза хуьлда. Шу кхуза, тхо кхуза хьа ма даьхка, ма хи, цу саррахь пхи-ялх редакци шайн-шайн дуьйла аьлча, шу сема хилар ду иза, Дала сий дойла шу. Вай цхьа гӀуллакх деш ду шуна. Вай халкъ дог хьастий, цунна дика агӀо гайтий, кхин хӀун ду вай кхоллале, балхалой декхар? Кхин хӀума дац, шу могуш дахар массо а. Баркалла, Дела реза хуьлда. Иштта дӀасакъаьста вай. Гур ду вай доьхна. Хьан иллеш эсет ду хийла, ма бицбе шайн веза дай. Ларбелаш дай мохк шайн сийла, барт иман ларделаш шай. Дехар ду тхо Дими Ӏумар, хестаеш сийлалла хьан. Белхар бу вайнеха пондар, мел гена даидарха.